Мин 1931 сыллаахха Мочуһун нэһилиэгин Харавынай дьиэ сиригэр төрөөбүтүм. Төрөппүттэрим Кириллин Никифор Ньукулаевич, ийэм Гурьева Мария Костакуновна диэн. Онтон кыра эрдэхпинэ таайым аах күүкэйдииттэрэ биэрбиттэр, инньэ гынан таайым аах Күүкэй улахан арыытыгар Онно олорбуттара. Бу мин улааппыт сирим Күүкэй арыыта, онно Күүкэй арыыта 160 гектардаах сир. Былыр итиннэ өрөбөлүүссүйэ инниттэн даҕаны ыаллар таптаан олорбут сирдэрэ. Ол курдук бу сиргэ арыыга мин кэнники бу көрүүбүнэн ааҕыыбынан 15 ыал өтөҕө баар. Манна улахан баай ыаллар Самсонов, Аппанасий диэн Күүкэй баайа, Түөппэйэп дьон Сиэйэ баайа, Крыжновскайдар диэн Күүкэй олохтоохтор түс-бас ыаллара сайылыктаан олороллор эбит. Итиннэ Крыжновскай подваллара, Самсонов подвала, Түмэппэйэп ойуурдааҕы өтөҕө диэн улахан үчүгэй улахан тутуулаах дьиэлэрдээх этилэр. Мин 1939 төрдө сылларга Күүкэй оскуолата үөрэнэ киирбитим. Мин үөрэнэр сылларбар сэрии үгэннээн турбута, инньэ гынан аас-туор олох, ыарыы, аччыктааһын да баар этэ. Ону ол диэбэккэ, сэрии бириэмэтэ оҕолорун үөрэппэтэх дьоннорго улахан миэрэни ылаллара. Оттон үөрэххин буоллаҕына, эн үөрэххэр үчүгэй буолуохтааххын, икки сыананы, үс сыананы ыллаххына ол аата эн сэриигэ немецтэргэ көмөлөспүт курдук өйдөбүлү ыыталлара. Мин бастакы учууталым Кириллин Өлөксөй Семенович диэн учуутал армияҕа барбыта. Ол барбыта иннинэ Харитонов Панфил Ньукулаевич үөрэппитэ эрээри өлөн хаалбыта. Онтон сэрии бириэмэтигэр ким Григорьев Георгий Спиридонович диэн кутан Күүкэй олохтоох киһитэ, Хаарыныга олохтоох киһи Бүлүүгэ училищены бүтэрэн кэлэн Ньурбаҕа үлэлии сылдьан Күүкэйгэ үлэлии кэлбитэ. Кини үрдээх ирдэбиллээх, туруору характердаах уонна үрдээх үлэһит, билиилээх-көрүүлээх киһи этэ. Кини кыахтаах ыал оҕото буолан, ол Бүлүү училищетын бүтэрэн Ньурба үлэлии сылдьан Күүкэйгэ учуутал суоҕаммыт үлэлии кэлбитэ. Инньэ гынан Күүкэй оскуолатыгар кинилэр сүрүннээн икки буолан үлэлээбиттэрэ. Ол бириэмэлэргэ үөрэммэккэ сылдьыбыт, отутус сылларга үөрэхтээх хаалбыт, үөрэммэккэ сылдьыбыт оҕолор, ол аата саастаах да оҕолор, кыра да оҕолор баар этибит. 134 үөрэнээччи үөрэммит. Инньэ гынан биһиги кэлин сэрииттэн кэлэн баран Максимов Андрей Уһукабыстан учуутал үөрэппитэ. Инньэ гынан 40 сыллааххабын түөрт кылааһы бүтэрэн баран Киев оскуолатыгар үөрэнэ киирэн иһэммин ыалдьаммын уонна олорор сирэ суох буолан уурайан хаалбытым. Онтон иккис сылбар үөрэнэн киирэн үөрэнэн Иэйэ оскуолатыгар бэһис кылааһы бүтэрбитим. Онтон алтыс кылааска Белгава оскуолатыгар түөрт сэттэ түөрдэн аас үөрэх сылыгар үөрэммитим. Хаппытын Хаппытын Данилов Каппытын Александрович эбэтигэр Чаанньыга эмээххинэ диэн. Онно олорон үөрэммитим, онтон ол үөрэнэ сырыттахпына ахсынньы ыйга бу Эргээби оскуолата умайан хаалбыта. Онон биһиги Старобатов өрүһү турар Старобатов оскуолатыгар күнүс үөрэнэрбит, түүн утуйарбыт дьоһуннук гынан мин ахтыс кылааһы манна бүтэрбитим. Онтон сэттис кылааска Эһиэйэ баран ыалга олорон үөрэммитим, онтон ахсыс кылааска Ньурбаҕа баран Крыжовскай Макар диэн оҕонньордоох баран олорон үөрэммитим, онтон тохсус, онус кылааска Сунтаар оскуолатыгар эмиэ баран олорбутум, үөрэммитим. Биһиги икки сыллаах Сунтаар оскуолатын бүтэрэн баран үөрэххэ барар кыаҕа суох буолан ким даҕаны миигин дьаһайан бэрийэн үөрэххэ ыыппат. Оччолорго борохуот сылдьар этэ, онно астаах таҥастаах буоллаххына баран бэйэҥ үөрэх көрдөөн булан туттарар. Оннук маннык направление инньэ суох этэ. Инньэ гынан биэһин икки сыллаахха хайын бэкээринэ куут эбии сырыттахпына Федоров Дьиэп Прокопьевичтан Арыһыыс баҕаалтара Күүкэйтэн төрүттээх киһи эн үөрэннэххинэ сатанаа манна кыдьан үйэҥ тухары куул тэбии сылдьыбаккын диэн Дьокуускайдааҕы кооперативнай биир сыллаах бухгалтерскай училище баар онно баран үөрэн диэн тэрийэн-бэрийэн ыыппыта миигин. Инньэ гынан биэһин сыллаахха биир сыл үөрэнэммин кооперативнай оскуоланы бүтэрэн бухгалтер специальноһын ылан Горнай оройуонугар бухгалтердыы барбытым. Ол баран баран биэһин сэттэ сыллаахха уонна үлэлээн баран манна дойдубар кэлэн бу Сунтаар сельпотугар үлэлээбитим. Онтон 60 сылларга манна кэлэн үлэлээбитим Элгээйи рабкобугар. Бу рабкоб 1957 сыллаахха рабкоб диэн сопхуос рабкоб диэн тэриллэн бу Оройуон бөттүнээҕи, өрүс бөттүнээҕи өттүн тоҕус нэһилиэкпитин аһынан, таҥаһынан туттар хэбинэн хааччыйара. Манна сопхуос рабкоб сопхуос үлэһиттэрин хааччыйар буолан, коллективнай дуогабар түһэрсэн эргэ сопхуоһун кытары бииргэ үлэлээбиттэрэ. Манна Журавлев этэн-тыынан дьэ тэрийэн-бэрийэн коллективнай дуогабар туох баар пууннарын барытын икки өттүттэн толорон туох да күүрээннээх үлэ барбыта. Маны оттон иилээх-аҕалаан туохтаан да кини Журавлевын боруос диэки төрүттакка да сүүрэ сылдьан үлэлиирэ, биһиэхэ массыына тырааныспарынан көмөлөһөрө. Биһиги кинилэр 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 сайаапкаларын быһыытынан Чернышевскайтан, Мирнэйтэн таһаҕас таһар этибит. Инньэ гынан бу сопхуос рабкооп маҥнай биэһин сэттэ сыллаахха тэриллибит онно Попов Афанасий Ньукулаевич диэн киһи тэрээһин үлэтин ыыппыта. Манна олох улаатыннык тэриллэн бу сопхуос үлэһиттэрэ хамнастара харчынан ылар буолан туох да атыы-тутуу, ас-үөл дэлэйэ түспүтэ. Онтон 61 сыллаахха Иванов Владимир Иннокентьевичтан Той Хайа киһитэ кэлэн үлэлээн дьэ олох ньиргиэрдээх үлэ барбыта. Бу киһи туох да үлэһит үтүөтэ, майгылаах бастыҥа, дьону кытта сатаан кэпсэтэр, булугас-талыгас киһи этэ. Инньэ гынан бу Элгээйи сельпота атаҕа турарыгар Владимир Иннокентьевич наһаа улахан элбэхтик үлэлээбитэ. Онтон Тэрэппиин Аппанаһыйабыс үлэлээбитэ Степанов ол кини Степанов түөрт кылаас үөрэхтээх этэ улаханнык грамотнайа суох эт мэйиитинэн барытын мэйиитигэр тута сылдьан салайар бэрийэр этэ. Оннук кини үлэлээн бу рабкобу өссө сүһүөр туруорбута. Биһиги так оттон мин бу 63 сыллаахха Нам райпота баран үлэлээн бараммын 69 сыллаахха манна кэлбитим. Дьэ бу кэлэммит биһиги Тэрэппиин Аппанаевичтыын үлэбит өссө ньиргийэн олорбута. Ол курдук 70 сылларга бу Саха сирин кооператордара үс үс туохха Петелевкаҕа Петелевка диэн биэстии сыл буолар, ол аата 15 сыл устата туох баар былааннаах үлэбит 100% толорон, дьаһаара толорон, туохха киин кэмитиэт көһө сылдьар кыһыл знамятын үйэ саас тухары ылбыппыт. Оттон бу ордук мин саныыбын биһиги биһиги бу үлэбитигэр Ыскылаас сэбиэдиссэйдэрэ диэн түүннэри-күнүстэри ылайбакка, элэйбэккэ үлэлиир дьоннор бааллар этэ. Ол курдук ити борохуот туохха пристаҥҥа таһаҕас аҕалан Сетроваттан таһаҕас аҕалан баран үстүү-түөртүү борохуот биэрэккэ кэтэһэн турар, ону түүннэри-күнүстэри симиэнэннэн Сопхуос рабочайдара уонна тэрилтэ тэрилтэттэн үлэһиттэрэ аҕыстыы чаас устата бурустууллара барыта илии үлэтэ этэ. Онно бу ыскылаат сэбиэдиссэйдэрэ Кириллина Аппанаһы Тиитэбис, Ыстаппан Уһукус Максимов, Павлина Максимовна Уарова, Мира Кирилловна Саввинова, Лариса Владимировна Макарова, Вероника Николаевна Уарова уонна Ксения Григорьевна Иннокентьева. Бу дьоннор туох баар кэлбит таһаҕаһы бүтүннүү бу тоҕус нэһилиэк уонтан тахха тыһыынча нэһилиэнньэлээх тэрилтэ хааччыйар аһын-таҥаһын биир сыллаах аһын-таҥаһын тутаннар үлэ бөҕөнү ыыталлара. Таһаҕас кэллэ даҕаны раскупоркалаан, ааҕан-суоттаан барытын сарсыныгар атыыга таххара. Ол курдук биһиги туох таһара биир киһи курдук туох эн мин дэһиспэккэ үчүгэйдик үлэлээн бу Кыһыл Знамяны кытта ылбыппыт. Онтон этиэм этэ бу бырыдыбыастар Варвара Егоровна Тимофеева, Марфа Романовна Ньукулаева, Александра Семеновна Федотова, Василия Егоровна Прокопьева, Феврония Трофимовна Лээсэева, Елизавета Ивановна Павлова курдук туох да үтүө үлэһит дьоннор бааллара. Кинилэр сарсыарда 9 чаастан дьомо харчыларын туттаран, таһаҕастарын, күннээҕи табаардарын ылан нэһилиэнньэҕэ туохтаан уҕара нэһилиэнньэни үчүгэйдик хааччыйаллар этэ. Хаһан да итээбэттэр, хаһан даҕаны туох оннук-маннык туох итэҕэс-быһаҕас диэн нэһилиэнньэ үҥсүүтүн кинилэр ааттарар ылбатахпыт. Ордук бу остуорастар үлэлэрэ ыарахан этэ, маһын барыта маһынан оһоҕунан оттуллар, барыта илии үлэтэ. Сарсыарда эрдэ кэлэн оһохторун оттон маһыннарын ууйа сотон, ол табаарга бэлэмнээн, килиэп килиэп таһан гынан үлэлэрэ остуорас үлэтэ наһаа ыарахан этэ. Оннук үлэһиттэринэ Попова Зоя Еремеевна, Уарова Анфиса Потаповна, Иванова Елизавета Яковлевна ордук таһаарыылаахтык үлэлииллэрэ. Бу биһиги кэллэктиип ол сылларга бу субуотунньук тиэйэ сылдьан атыы, атыыһыта суох ларёктар, ярмарка ити барыта коллективнай договор быһыытынан сопхуос рабочайдара хааччыйарбыт. Хаһан даҕаны бу ол үлэлэргэ ордук уоппардар таһаарыылаахтык үлэлииллэрэ, түүннэри-күнүстэри хаһан баҕарар бэлэм буолаллара. Эпсиэйэп Эпсэйэп Барыыс, Ньукулаайап Өстүөппэ, Лүбээнискэй Болуодьа, Лээсэйэп Лээсэйэп Николай Петрович, Исайя Бээдьик буоланнар бу хаһан даҕаны туох бэлэм буолаллара таһаҕас таһыытыгар. Оттон биһиги бу итинник ордук бу атыы-эргиэн үчүгэйдик барарыгар, табаар перебойдаабатыгар, нэһилиэнньэ үчүгэйдик хааччылларыгар ордук товароведтар үлэлэрэ ордук чорбойоро. Кинилэр ол курдук Егорова Антонина Никифоровна, Иванова Раиса Захаровна, Дьарааһынова Нина Прокопьевна ити кинилэр күн аайы нэһилиэнньэ спроһун үөрэтэн ханна туох куһаҕан быһааран барытын поставщиктартан ону сайаапкалаһан булан атыыга таһаараллара. Биһиги бухгалтерияҕа Потапова, Слепцова, Петрова Нина, Петрова Иза, Степанова Татьяна, Павлов Иннокентий Федорович, Григорьева Матрена Никитична буолан наһаа үчүгэйдик биир киһи курдук ким баарына-суоҕана бэйэ-бэйэбитин үлэбитин ситэрсэн толорон хаһан даҕаны перебойу таһаарбатахпыт. Ону таһынан этиэм этэ өссө биһиги ол хахтарга ол аҕыс сэттэ аҕыс сыллар таһаҕалаан бу династиянан үлэлээһин наһаа тэнийбитэ. Петрова Иитэ бырааттара, балтылара биэс-алта буолан үлэлээбиттэрэ Филипповтар династиялара, Уараптар, Ньукулаева Марфа Романовна династиялара ити бары иккилии үһүс, үстүү үһүс сыл ыстаастаах дьоннор, династиялар. Профсоюз председателэ Потапов Егор Игнатьевич, Степанова Татьяна Спиридоновна бу профсоюзнай үлэни ыытыллар былааннаах үлэлэри барытын кинилэр хонтуруолга туталлара. Бу Иванов Владимир Иннокентьевич уонна Степанов Трофим Афанасьевич туох да күүрээннээхтик үлэлээн бу атыы-эргиэн бу Элгээйигэ сайдарын туһугар көлөһүннэрин тохпуттара уонна кинилэр бу тэрилтэ үчүгэйдик үлэлиирин туһугар олук уурбуттара. Биһиги кэллэктиибинэй кэллэктиип туохтаһары табаарыстыы бэйэ-бэйэбитин өйөһөр, өйдөһөр этибит. Ол курдук самодеятельноска постоянно бастакы миэстэни ыларбыт уонна буолар субуотунньуктарга, буолар хопхос үлэтигэр, эбэһээтинэ от үлэтигэр 15-ти күн үлэ күнүн таһаарарбыт. Инньэ гынан үлэни даҕаны тохтоппотохпут. Бу субуотунньуктарга сылдьан туох баар хомуур да үлэтигэр, ыһыы да үлэтигэр эмиэ кыттыыны ылар этибит. Онтон дьэ оннук үлэлээн хамнаан биһиги бу туохха уопсайынан Элгээйигэ атыы-эргиэн 1997 сыллаахтан Мөхөлүөп уонна Анисимов диэн Тихеяттан төрүттээх Түмэппийэптэр ийэ биистэрин дьонноро Иркутскайтан кэлэннэр бу Хулус кооператив диэни тэрийбиттэрэ. Ол Хулус кооператив тэриллэн баран дьэ бу 1997 сылтан бу үлэлээн-үлэлээн дьэ 2007 сылга биһиги 100 сылбытын туолбуппут. Атыы-эргиэн тэриллибитэ Элгээйи 100 сыла батта. Инньэ гынан бу биһиги дьоннорбут кырдьаҕас өттүлэрбит харахтара суох буоллулар, игин буоллулар. Онтон дьэ мин ол иһин бэйэм үлэ бииргэ үлэлээбит дьоннорбун кыра да буоллар бу ахтаһан аһарыттаннар дьэ бу туох ахтыы хомуурунньук суруйбутум. Элгээйи кооператордара Сулус кооператив диэн. Манна кыра дьоҕус, оттон наһаа дириҥэ суох. Бу өттүнээҕи тоҕус нэһилиэк үлэһиттэриттэн барыларын бу хайда үлэлээбиттэрин, хайдах маҕаһыыннар баалларын туһунан кыра бу справочник курдук. Онтон бу быйыл нэһилиэк 205 сыла буоларына сибээстээн искибиэр оҥордубут. Бу искибиэргэ эмиэ тоҕус нэһилиэк үлэһиттэрэ бары киирдилэр уонна 350 киһи аата сурулунна. Бу маны оҥорорбутугар биһиэхэ бу бука бары биир киһи курдук биир санаанан дьэ харчы хомуйаммыт биһи искибиэри оҥорорбутугар ким даҕаны туора турбата, эһэбит, эбэбит, быһыы дьоммут үлэлээбиттэрэ диэн истиһэ-истиһэлэр бары үөрүүннэх көхтөөхтүк манна кытыннылар. Бу өйдөбүнньүк бэлиэни биһиэхэ бэйэтин баҕа өттүнэн салайан архитектурнай өттүн, дизайн өттүн маннык буолуохтаах диэн бу урукку баһылыкпыт Алексей Николаевич Миронов наһаа улаханнык көмөлөстө уонна кини сүбэтинэн-аматынан бу өйдөбүнньүк тутулунна. Онон биһиги бука бары бу кэллэктиип дьонноро наһаа махтанабыт киниэхэ уонна бу Биһиги урукку да көлүөнэ хаалбыт дьоннор билигин оттон тэрилтэбит эстибитин да кэннэ бу билигин биһиги табаарыстыы сыһыаммыт бииргэ сылдьарбыт хаһан да хаалбат. Ол курдук биһиги манна Элгээйи сэлиэнньэтигэр олорор урукку кооператордар Эйээр диэн ансаамбыллаахтар. 13 киһилээх, 17 киһилээх Дьүөгэ диэн түмсүүлээхтэр. Бу оҕолор, бу дьоннор бука бары ким хайдах туох балаһыанньа баарына бары кыттыһан кыттыһан туох мероприятие буолар даҕаны бары кыттыһан үлэлиибит. Ол курдук ханнык баарар түгэҥҥэ материальнай документ оҥорсобут, туох эбит бэлиэ күннэри хаастарын, үбүлүөйдэрин ыларга эмиэ көмөлөһөбүт, бииргэ сылдьабыт. Уонна бу өйдөбүнньүк бэлиэбитин быйыл 205 сыллаах нэһилиэк үбүлүөйүгэр көрсө бэһиин сүүрбэтиэх күнүгэр аспыппыт. Онно Чуумпу Бүлүү биэрэгэр Туойдаах алаас сиригэр атыы-эргиэн тэрилтэтэ Рабкооп үлэлээн олорбута. Нэһилиэктэр дьоннорун аһынан-таҥаһынан хааччыйбыта, норуот олоҕо тупсубута, байан-тайан барбыта. Кэнчээри ыччат дьоммутугар кэриэс-хомуруос буоллун диэн үлэлээн ааспыт дьоннорбутун ааттарын суруйан хаалларабыт, Элгээйибит барахсан сайда турдун күн ахсын. Итинник тыл этэн туран биһиги искибиэрбит аһыллыбыта. Онон бииргэ үлэлээбит Элгээйи рабком үлэһиттэрэ үлэлээбит кэммитин үйэ-саас тухары ахта саныы сырыттыннар диэн өйдөбүнньүк бэлиэ хаалларыаҥ түмсэммит, биир санаанан тэрийбиппит. Үйэҕит тухары үлэсүбэлэһэн, түмсэн, сомоҕолоһон маннык традициялары салгыы ыыта туруҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Бу өйдөбүнньүк бэлиэҕэ мин махтаныам этэ олох күн хаһан баҕарар оттон өйдөрө-санаалара маннык буоллун, итинник буоллун диэн бэйэлэрэ баҕа өттүлэринэн кэлэн үлэлээбиттэрэ Василий Харитонов, Хэмэн Игнатьев, Николай Кимович, Николай Бөтүрүөп Куока, Михаил Михаил Михайлович Бөтүрүөп уонна ким Лээхэйэп Николай Ньукулаевич Ньукулаевич уонна Ньукулай Семенович Дьаакыбылап буоланнар олох үчүгэй баатыгыты оҥорон тутан туох кэбистилэр. Оннук уонна мин баҕарыам этэ бу бэйэм кэллэктиибим төһө даҕаны оттон бу үлэлээ банкротка баран аныгы олох сиэринэн аныгы олох тугун тулуйбакка банкротка барбыта, ол да буоллар син биир биһиги түмсүүлээхпит, син биир кэлэктиип баар. Онон бука барыгытыгар бу Элгээйи нэһилиэгин 205 сыла сылынан барыгытыгар дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабын.